pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo, ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan, Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Huha! Good morning! Huwebes! St. Jude Gunyan. So, gabos na devoto tabi ni St. Jude. Uyan sa Lapu-Lapu. Good morning tabi pala dyan sa satuyang mga parokyano man sa Lapu-Lapu. Si Pading June Pitero, asin sa tuyang amigo dyan, si Sir Popoy Balmez, kan JRB Calibration Center and Battery Shop. Maray na aga dyan sa Indo sa mga taga Lapu-Lapu. Yaon po dyan an St. Jude Church, ha? Pasalamat sa mga devotos tabi ni St. Jude. Maghapon may pagkakataon. Siyempre, ngunyan po, petsa 6 na kan Hulyo taon 2023. Ang samuya giraray na pagrespetar sa lambang miyembro kan familia sin sa sosyudad na nagdiretso po na maghinanyog digdi naman sa programa po na Tingog Kanbanwaan. Ano man tabi ang pinagkakasiributan sa paghampang nyatukan kaldawon, mahal na amang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday, all the best. Mantang kamo dyan siguro nag-aantabay man, nagpipreparar kan panguntuhan, imbitado mi kamo gabos. Mag-iriba-iba kita sa good Huwebes ngunyan, no? Pag Huwebes puon ngunyan tabi, pag Huwebes sundo matapos ang taon na naman. Sagkod sa Enero, pag Huwebes, 1 hour lang kita more or less tabi, ha? Sa Tingog Kanbanwaan. Ano daw lamang dyan sa sentro kan Legazpi. Kung nagdadarangog man po ka mo sa Orosite, si Buddy, kumusta na dyan? Sa San Roque, igwa kita dyanin mga paraan tabay ka ito sa San Roque. Sanda po nagdiretso man kamo. Sa Baybay, Pigkalay, Sabango. Dyan si Papa Romy Romero. Papa Romy, pag-iriba tanig di sa DCGB dati, ano? Kumusta ka na doble ere, Papa Romy Romero? Dyan sa indong lugar. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque Oy, Madam Beth Costa. gusta a mí así. Mga norin, mag-istorya naman kita dyan sa Costa Enterprises. Me gusta a mí. Good morning, Madam Beth, ano? Dyan sa Costa Enterprises. Haloy ng kaparter man iyan ka na Legazpi ang Costa Enterprises sa mga pangangaipon niya to, manlain-lain na kagamitan. Igo dyan, maski mga generator sets, makinang pangdagat, Te pegas porque es genial así. Me gusta a mí. submersible pumps. Gusta a mí así. Ay, ito supang kuan baga, supang surup ng tubig, ano nga pudkaan. Sí. Yan, dyan sa Costa Enterprises. Uyan sana sa may Shell Gasoline Station, Bancross, Sentro kan Legazpi. Ecstasy. Extano. Dyan man sa Good Luck Novelty, as in sa Gold Street, kay Madam Pilar Akende, maray na aga buda kay Sir June. Sir June, kumusta na tabi, ha? Mabuhay ka mo dyan. Good morning sa Gold Street, as in Good Luck Novelty. Tingog Kanbanwaan na tabi ini, mag-iriba-iba kita, katuwang si Pading G-Man sa muyang Chief Reporter, Field Commander. Siyempre si Pading Alarmario, yaon man. Sagkod si Kumpadreng Jomar Bien, katabang si Ans Galero, Joshua Bino.
Sama ni Bella Henry Mata, ang samuyang mata dyan sa kalsada. Kumpadreng Nalbaldo, kan barangay Dapdapan sa kuyang kapartner sa control technical sa AM Bad. Yan po, yan na naladangog dindong boses niya mo sa manlaylay na programa di sa DCGB. Si Padignal nagbo-broadcast kayan sa ere ha, sa traditional radio. Sa newsroom, Tarabang-Tabang News Director Mardela nanginginot po dyan. Si Angel na mustasa, si Jen Matthew Balyaran. Sa samuyang social media platform, si Jimos Barrios. Si Nicole, kuan mo na, nasa baccalaureate nyo yan si Nicole, ano? Yung cum laude, kan Bicol University sa Bachelor of Arts in Broadcasting. Siyempre, ang broadcast ni Mantabi worldwide, netwide, nationwide sa DCGB News Online, Facebook as in sa YouTube DCGB Legazpi City, Philippines, si Richard Astor, buda si Thresia Marie Litana. Ako man po sa indong servidor sa radyo. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Good morning, Sir Renen de los Reyes. Sir Renen, marhay na aldaw dyan sa Virac MPS. Yan, maray na aga tabi. Uy, very good hata. Naka-install ka mo tabi, Sir Renen. Kumusta dyan sa men and women kan Virac MPS? Maray ta naka-install ka mo kan DZGB app sa cellphone. Yan, iyon na yan ng AM radio sa cellphone. Ano? Yan, turuan ko tabi ka mo mga paraan tabay pata nganing problema na bagang ngunyan padingnal so AM radio ano nababakal diyan sa tuyang paboritong tiendahan nin mga radyo, pambihira na an suminatagal talagang AM radio. Ngunyan ibalyuta ayan sa cellphone nindo. Madalion man sa natabi. Ibabalyo nindo ang DCGB ha, exclusive DCGB sa cellphone tabi nindo. Napakadali lang. Siyempre dapat igo ka mo ning internet or may mobile data, yan, naka-online ka mo, pasiring ka mo duman sa search engine yung Play Store. Yan, sa Play Store ang magayon pinakamadali. I-search nindo yung DCGB Live app. Yan. So logo kan DCGB mahiling nindo. Pag nakuha na ito, i-click lang nindo so install. Yan. Halat-halato nindo mga 1 minute man lang yan. Pag naka-install na po, i-open nindo. Presto! DCGB na yan po na cellphone nindo. AM radio. Yan, magayunon po tabi. Maski sa ka mo, an mobile data bagangon yan. Halawig naman an kunyan. An ititao sa tuyang serbisyo ha. Yan, maray na aga. Tabi, Sir Renen. And syempre yung mga barkada ta, duwang familia yan. Familia Bitangkor, asin familia Uy, sa tuya yan na suki sa programa Good Morning Tabi sa Indogabos ha. Yan, salamat sa pag-asigurar na yaon po ka mo nagdadangog sa DCGB. Nasa paggamit da yan kan radyo. Ining radyo niya da so familia Uy 15 anyos na hanggang ngunyan okay pa rin ang DCGB. Yan. Thank you so much and marayta tuminagal ning 15 anyos sagkod ngunyan yan sa indong radyo tabi ano. And si Madam Rochelle himala nakikinig din sa DCGB lalo na sa Tingog Kanbanwaan. Himala nakikinig si Madam Rochelle kaya batiin din natin si Madam Rochelle ng Sunwest and ako Bicol. Yan. Nakikinig din ngayon. Bation man da asinda sagkod sa iyang piloto
na si Kuya Art and Joe Fer. Yan. Good morning. At least natsambahan na nagdadangog si Madam Rochelle. Ako piyo Lazada brand AM an sa iyang radyo, sabi kan Familia Bitangkor. Igo baga man agad dyan pading nalbaga sa Lazada. Kano yan yung Sony radio, AM radio, pwede pa yan tabi na mako anindo. Siyempre, ang barkada ta si Yi Alaurin. Maray na aga tabi Yi na Alaurin. Kumusta sa familia? Igo da siya ni radyo na transistor, sabi ni Sir Renen, exclusive sa DCGB lang. Pag bagyo, piga patanog kuya. Sige, salamat Sir Renen ha. Sige, mabuhay ka mo dyan sa Virac MPS. Good day, Sir Pio. Ano na po ang update? Makakabalik da sa Capitol si Rosal, gana da sa kaso. May nabaretaan man ako na desisyon da kan SC. Daay patabi yan. Yung para turubod-tubod ka anta. Sagkod na daay nagpapaluwas po ang Korte Suprema nin opisyal na dokumento. Puro po yan haka-haka. Puro po yan sabi na nga ni baga propaganda. Yan. Halatunta sana po. Sabi baga, magtiwala kita sa Korte Suprema. Yan. Pag kita po nagbubuhi kan araw ka natataramon, ang gustong sabihong kayang kumpadring Nald, anuman ang magiging desisyon kang Korte Suprema, dapat akoon nyato, including itong sunagtaram na tiwala kami sa Indo Korte Suprema. Bako iyo pa rin Naldo, yung gustong sabihong kaan, pag magdesisyon ng Korte Suprema na bako susog duman sa indong political inclination, as in bako susog sa indong political belief, tanagtaram kamo na tiwala kami sa Indo Korte Suprema, ako unta ayan padingnal. Bako, dahil nangangahulugan na nagtataram kita na Korte Suprema, kamu ang paglaomi, dahil nangangahulugan na gusto ta, iyo ang dapat na maging desisyon kang Korte Suprema. And dahil man nangangahulugan na pag dahil nagdesisyon ang Korte Suprema, o kaya pag nagdesisyon ang Korte Suprema na kontra sa gusto nindong desisyon, hahalion na pala nindo ang tiwala nindo sa Korte Suprema, bako pong araw dapat kayan ha. So kung ano man ang maging desisyon kan Korte Suprema, kumo nagtataram kita na tiwala kami sa Indo, ako untayan tayo ang pinagapod niya to na rule of law. Yan. Ege. Sa lado nasyonal mo natabi, mga latest mga pahapyaw, si Presidente Bongbong Marcos Jr. nag-order na tabi nin mahiwasan na investigasyon pinagdirihira na so National Bureau of Investigation na magkaigwaning extensive na pag-iimbestigar sa mga sindikato na ininin agricultural products. Iyan na nagmamanipular bagatabi kan supply asin pamresyohan kan mga produktong agrikultura. Ining sibuyas, bawang, and everything else ta. Ang sabi kang Presidente, talaga ngayang may mga sindikato. Dapat na ngayang pundoon ang taan apektado kita po na mga saradit na konsumidores na nasa end line kan sabi na nga ni consuming group. Kitang mga konsumidores na mga pobre. Yan, tigma manipular. Yan, ang pipasa nga tanin kaso the soonest possible time. And ang sabi ni Presidente Bongbong Marcos kasuhapon na siguruhon na iyan na mga nagmamanipular kan supply asin pamresyohan kan produktong petrolyo, magkakurulong iyan tabi. Kaya uyan na po matindi na an orden direktiba kan sa tuyang presidente. Yan. So latest iyan po sa lado nasyonal ha. Ang transistor radio na tabi, gamit niya tiyaga sa nako kanhali sa Chinese store.
mahal naman, pati po talabi 500 na po ang presyo. Dati less than 250 pesos ang presyo kaining model na gamit ko. Yugon mo. Nagtiyaga da siya, nagtiyaga. Si 4498 sa transistor radio nahali sa Tindahan Inchik. Mahal na databi pati. Na dati 250, ngunyan 500 pesos na. Ay nako. So that's the reality tabi kan sa tuyang palibot sa diyan sa mga saudan. Kay Edwin Magalona, maray na aga tabi. Edwin Magalona para dangog para hiling taman diyan sa DCGB News Online, watching from Manila si Sir Edwin Magalona, pagkatapos si Jen S. Torres sa Arimbay uyugon moan. Agang-aga nagtatagay-tagay na da si Aton, si Jer Aton. Oy Jer Aton, ano barang ang pinagtatagay-tagay mo dyan sa Arimbay, ha? Sabi ni Jen S. Torres and si Irene Vargas, maray na aga, si Ed Diesta, watching live streaming, non-listening sa AM radio. Bala, sabay-sabay na si Ed Diesta. And si Tirso Barderama, o birthday da tabi ngunyan pala ni Gray Van Gabriel Lopez. Happy birthday tabi, Gray Van Gabriel Lopez, sabi ni Tirso Valderrama. Yan, sa tuya po na mga viewers man yan sa DCGB News Online. Ngunyan na pagka-aldaw, ako po sir, simple sana po. Pipapundo po ang mga sindikato sa agrikultura. Sabi kay ni, si Isay po ang sekretaryo kan agrikultura, si presidente. Yan, so mga insinuasyon mo na naman, arog na naman kaan. Madali po magtaram kaan, pero mapagal po na probaran. Yan. Mapagal probaran. Puro po yan espekulasyones tabi. Yan. Madali magtaram kaan ta, siyempre ang sekretaryo baga, so presidente. Pero igwa ka po nin pruebas na mapatutuo ka iyan. Okay, sige tabi. Lahat na talaga mahal ang bebot nga sa bugtong, ang mahal na rin. Hindi lang tumataas ang unano na tao. Matira ang matira. Pati da ang subebot dyan sa bugtong. Awin, dataday pa kita napasyar dyan naman, ha? Anpait bagangon yan sa Facebook na sa nadaabo na sa text. Sige. Supreme Court in the Philippines, politically appointed chair, kaya palakasan man girare ang korte dahil kontrolado ang tao man sa nasinda. Madali naman kita magtaramkan tabi. Kita mga obserbador, meron sa naman, pero mapagalon po kayan magprobar tabi takon arog po kayan ang satuyang mindset na permi na po tabi, ha. Delikado yan. Igwanin dangerous tendency rule na pinag-apod na kung halangkaw na ang satuyang distrust, as in sabi na nga ni element of the dissent sa gobyerno, maabot ang panahon dahil na kita magtitiwala sa gobyerno por dahil sa satuyang political belief. Ano po? Yan. Nadalion magtaram, Pag ang desisyon kan korte bako pabor sa Indo, mataram, nabakal. Pag ang desisyon uyon sa Indo, okay. Mapagal po yan arog kaan. Kaya bagadigdi sa tingog kan banwaan po tabi. Pasensya na po kamo kung medyo iba man ang presentasyon kan programa niya to, style kan programa. Ang sa tuya digdi is we dig deeper sa issue, and we consider yung mga salient facts and pigdidiskutir niya to yan basado po sa logic and basado sa law, tabi. And we try as much as possible na at the end of every sabi na nga ni topic na pinagdidiscuss niya to, igwaning logical conclusion tabi, igwang logical conclusion basado po sa established facts and basado sa established rule of law. Ang sa tuya dingding aim is
makatabang kita na magkaigo kita nin sabi na nga ni informed and right conclusion sa kada isyong nagbuburotwa digdi sa satuyang palibot. Tiene pegas. Bako pa itong salmog bagatabi ta talagang aakonta na yan. In every issue na minabutwa, iba-iba po ang paghiling ka na komunidad, ka na lambang saro. Now, kung sagkod sa nakita duman sa pagdangog ka na opinion, ka na pahayag, dai kita nin logical conclusion based on facts, the tendency is tibaad sala ang maging konklusyon. Tibaad mapadumang kita sa sala na konklusyon, not based on facts and not based on law. Dipisil po yan. Kaya arog man po kayan ang presentasyon man kang programang Tingog Kanbanuan. Sana po magustuhan man po tabi manindo ha. Yan. Ege. Igo muna kitang mga report pa dyan sa luwas. Nasa linya man. Aramon taan bit-bit ni Ans Galero. Ans, Diyos marhay na aldaw. Please go ahead na tabi. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga paraantabay. Sa mga dagdag natong bareta, wara na receiving reklamo ang Public Safety Office o PSO kan Legazpi manungod sa overcharging kan mga tricycle drivers di sa palibot. Inian sinabi ngo niya na pagkaaga ni Sir Rolly Esguera ang pamayo kan PSO kung sain sa tahaw daw kan dakol na pag-arabutan kan mga turista dahilan sa paghiling kan kagayonan kan Bulkan mayon asin man ining summer season. Nauugma siya dahilan sa wara nin siring na mga insidente kung sain palabaw na ang presyo kan mga tricycle drivers manungod sa pamasahe. Naglalaom si Esguera na padago sa naan siring na sitwasyon dahil sa makanos man daw kun na panahon kung sa indakol na mga turista digdi sa syudad sa kaman masamantala ang mga tricycle drivers. Posibleng sigun kay Esguera resulta inigan padagos nindang pag-implementar ni inspection monitoring sa mga tricycle drivers sa palibot kung kaya nanunultol na ngunyan nagkapira asin na talagang honesto naman sa pagsingil kan taripa o kaya presyo nin pamasahe sa palibot. Sinabi pa ni Esguera na sinda naglalaom na bako sa nainingon niya na panahon kundi patinaan mga residente kan syudad dahil na magsapar kan siring na problema. Well, at least bagayon yan na obserbasyon na Sir Rolly pati na dyan sa PSO ta baka lamang halang kaon na so level mananggad nin sabi na nga ni itong so pag-obserbar asin pagsunod sa tamang tarifa. But tibaad kun inako na sa naman kan sa syudad na kung anon pataw na plete iyo na talaga dahil na nagparareklamo bako. Bad na pagal na sa syudad nin kare-reklamo. Bad inako na sa na yun na nagkaalakaran talaga. Pay na nga kaya. Paminsan baga may nakakita baga para lakaw dyan sa kalye. Paminsan may nagpaparang tricycle na dadangog ta. Duman nga ako, ihapot kan driver, pira nga yung itaw mo. Baga, may mga instances na arog kaya. Dahil na sana baga minako niyan man ang pasaheros. So it could be either way pero at least dahil nang nagrereklamo. Yes. Sige. Okay. So yan tabi, Sir Pio, ang informasyon pa digdi sa Lawas Ans Galero, DCGP. Salamat man tabi, Ans. Sa inisyal na bungkaras kan istorya hali dyan sa luwas before na kita po mag-time check. Basahon tamang po ining ipigpaabot panindo mga informasyones. Morning Pio, nagdadangog kami digdi sa Purok Unukan Busay. Maray na agad tabi sa mga taga Purok Unukan Busay, sabi ni 1251. Good morning. And eto pa, sir, ano po update sa El Nino kan klima nito? Yan, ipinagdeklara na tabi kan Pag-asa so epekto kang El Nino phenomenon sa satuya ta so El Nino existido na dyan sa dagat Pasifiko. Yaw na tabi sa dagat Pasifiko tabi ano ang El Nino. Then igwa na ning epekto digdi sa tuya sa Pilipinas. Iyo ang po so press briefing kasuhapon na nahiling niya to online hali dyan sa Pag-asa Legazpi, sa Pag-asa Metro Manila. Yan, tabi. Good morning dyan. Yan po ang manungod sa El Nino. Taod-taod ta pag-uristoryahan ta kaiyan, tabi. And uy palan,
May mga nagkakuro kitang naggustong magpasalamat initialmente dyan sa kay Sir Kaloy Andes Loria. Yung nagkakapera dyan, tanapasiring ako sa may parting anislag yan sa Daraga, sa may relocation, na-installaran na pala dyan, na naghinguha man, so kaya sumabaro-baro, na patawan man for so long a time na igwa dyanin mga kalye sa relocation kan anislag. 4 na solar street lights so sa indaman na naipakihuron and nabugtakan man tulos kan grupo ni Kaloy Andes Loria kang SD25 na bugtakan na dyan ning solar street lights. Grabe, so pasalamat kan mga residentes na nakahuro niya to dyan the other day. Yun na nga niyan, at least ngay igwa na nin kaliwanagan for so long a time. Yan na nagkakapirang kalye dyan sa relocation sa anislag, talagang nadidipisilan baga dyan. So iba namimiligro, naghaadit kan sa indang seguridad, lalo na ang pagkabanggi. Siyempre pag madiklom baga, sa diklom, grabe ang mga mina-oportunidad dyan. Yaon so mga mal-elementos kan sosyedad, so mga makbas, so mga nangkukulog gabos, o ngunyang tabi, nagkaigwa na ning kaliwanagan dyan sa paagi ni Kaloy Andes Loria kan SD25 dyan sa relocation sa Daraga, sa Anislag. Mga street lights tabi, solar powered pati yan, kaya medyo tipid dainin an obligasyon sa natabi dyan nindo. So mga nakahuronta dyan, atamanon man po nindo yan na ipinag baro-baro man dyan, itinabang man sa komunidad nindo ni Kaloy Andes Loria. Atamanon nindo yan na street lights na solar powered, na sa indong i-mantinir tanganing magtaon ning haloy na serbisyo. So ngunyan tabi na sa indang mga kalye dyan maliwanag na po dyan man sa pati kan nagbaba na kita dyan, yung guardian groups man sa Sagpon, nagpapasalamat man na turnover naman tabi dyan yung apat sa guardian groups, yung matarabang man dyan sa Sagpon na mai-installer man duman sa mga lugares na medyo madrodiklong pa, street lights tabi solar powered yan. And dakol pa na mga barangay man ang sabi na nga ni out of the own pocket man yan kan grupo ni Kaloy Andes Loria kan SD25 balik dyan sa Macapa Corporation na mga pagpapailaw, gulping pagpasalamat, at least nabibinipisyara na sinda, lalo na ang seguridad po kan mga natawan na yan ning kaliwanagan. Okay, so and kasusaro na kaurong ko dyan sa Kapitan Lina Chana, digdi sa may All Albay District. So sa indayata na barangay hall, pinakaganing air conditioning unit yan. Pasalamat man so mga tao dyan. Yan, tan sabi ni Kaloy Andes Loria, sukaya na mabaro-baro tabi, ayan na mga pinagalan taman, iwaras taman ngaya sa mga nangangaipong sektores. Yan, bilang pagpadaba, pagkalinga, Kaloy Andes Loria. Yan. Sige, oras Pilipinas, it's 9:35. An oras hatod sa Indokang. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Alaxan FR, ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaxan FR. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nakapag Myra E ka na ba today? Myra E in Healthy Glow All Out. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. United Home C-Tab, abot kayang vitamin C na gawang Unilab. May sukli ka pa. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade
Liveraid Slimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Good news for all CAP education plan holders. CAP continuous payout. Releasing of payments shall be for both fully paid and terminated plans. For more details on the procedures and requirements, do any of the following. First, visit its website, capfail.com, where you can check if you have an available check and where you can download the requirements. Second, email to info@capfail.com. Be ready with your SFA or scholarship funding agreement number when you inquire. On Monday through Wednesday, July 10 till 12, there will be a special 3-day releasing of checks to plan holders in the Albay, Sorsogon, and Masbate areas at the Hotel Centro, located at Imperial Corner Los Baños Streets of Legazpi City, Albay. If unable to come on those dates, you may proceed thereafter to the CAP office in Lucena, Quezon Province, or any of the CAP offices nationwide for inquiries, amendments, and or releasing of checks. This is ang Surf Bar New Look na! Pula, puti, ha! Power pula, surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power pula, surf yan, power puti. Baretang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na, may active clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan! Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ-centeredness, justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The schedule of enrollment will be on July 10 to August 11, 2023. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Ang buwan ng Hunyo ay No Smoking Month. Sumahan ang DOH sa pagsulong ng vape and smoke-free communities. Iwasan ang vape at yosi. Quit your vision now. Tumawag sa toll-free DOH Quit Line 1558. Mamanahin ng mamamayan ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulan ng mapitong ito. Sa healthy habits ko na to. Para sa healthy Pilipinas. Mahalagang paalala mula sa Department of Health. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Come visit EO Executive Optical with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po iba yung ginagamit ko. Ngayon gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung yung skin ko. Dati medyo brown, ngayon medyo nag-light na. Within 1 week mas may nag-improve na sa skin ko.
Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayaning proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayaning proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ako po si Matilde Riola, Presidente ni Kan Women Planters of San Juan, idi sa Banuaan ni Kan Uwas. Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kaming mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinagpundar na mo sa Women's Eatery and Many Grocery Store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan samong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo, buko sana sa mga taga-idi samong barangay, kundi mga halik pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women planters, hindi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Didi Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. Nay, sukli niyo po. Ito na lang. Bibili pa ako ng gamot. Ang mahal pa naman. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa katuwang. Sa tulong ng aming knowledgeable pharmacists, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa sa presyong abot kaya. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Looking for healthy coffee? Here is First Cafe. 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of First Cafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, then dairy creamer, stevia, acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, paragis, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. First Cafe, 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Distributed by Unique Beverages Trading. Ang First Cafe ay mabibili sa mga sumusunod: TGP Legazpi and TGP Daraga, Legazpi Generic, Legazpi Public Market, Yashana Mall Supermarket, TGP Albay, Ultra Drug Albay, Creams Variety Shop, LCC Mall. Padi! Gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Aw, day magpara problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa Nong Meat Shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daay kanin pagsisisihan. Nata, barato asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tosino, halit sa Pampanga, asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa Nong Meat Shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na? Makita ka pa.
Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Constipation, nasolusyonan sa paggamit ng activated charcoal capsule ng Doc Alternativo. Nakatulong ito lalo-lalo na kapag hindi maiwasang makakain ng mga karni o ano paman na at higit sa lahat kapag mahirapang magbawas. Ito yung iniinom ko at pagkatapos na ako makainom nito. Parang inuutusan niya akong pumaron na sa CR para magbawas. Pag sumasakit ang tiyan ko, iinom ako ng charcoal, nagbibigay ito ng lakas ng katawan. Ako si Rolando Gaspar, taga Maridos, Santo Niño, 65. Pruweba sa kaepektibo ng Activated Charcoal Capsule ng Doc Alternativo. Mabibili sa Doc Alternativo branches nationwide. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Paisi, manungod sa Annual General Membership Assembly. Ipinapaaram kan manihamiento kan Aleco na susug sa Board Resolution No. 71 Series of 2023 na inaprubahan kang National Electrification Administration kan Hulyo 16, 2023. Gigibuhon sa Albay Astrodome, Legazpi City ang Annual General Membership Assembly or AGMA kan kooperatiba sa maabot na Hulyo 15, 2023. Aldawning Sabado, susog sa Artikulo 3, Section 1 kan Aleco Constitution and Bylaws. Hilingon ang mga pasunod-sunod kan mga aktibidades. Part 1, alas 7 hasta alas 10 ng aga, on-site registration. Part 2, alas 10 ng aga, program proper. Part 3, business proper. Call to order, Director Eddie V. Gumba, Board President. Pagdeterminar na igwanin quorum, Board Secretary. Pagbasa kan mga notisya na ipinaluwas manungod sa AGMA, Board Secretary. Bareta kan manihamiento, Engineer Wilfredo O. Buxit. Agenda, piga-proponir na buffer stock fund. Pag-amindir sa nagkapirang probisyones kan Aleco Bylaws, pagbago kan membership fee, ratifikasyon kan pag-renew kan sertipiko de rehistrasyon. Part 4, raffle draw. Imbitado ang gabos na mga miyembro konsumidores kan Aleco, magdarasanan in bago o latest Aleco notice of billing o resibo, kasabay ang anuman na valid ID with picture, siring kan PhilHealth, SSS, GSIS, Pag-ibig, UMID, LTO, Post Out, Voters, Senior Citizen, or any government issued IDs o anuman na dokumentong magpapatotoo kan sa indong persona. Dai pwede ang pag-atindir sa paaginin proxy o bako mismo ang nakarehistrong miyembro konsumidor. Ang mga miyembro konsumidores pwede man magrehistro online gamit ang link na ini, agma2023.alecoinc.com.ph. Maghirilingan po kita. Diyos mabalos! Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Padreng Nal, good morning dyan sa mga taga-dapdap, lalong-lalo na po sa Jigs Baldo Welding Shop. The best man. An makapatunay ka numero 1, Direk Edwin Peralta. Maray na aga man tabi dyan sa satuyang mga suki man, sponsor niya to, Petron Tap Gas Gasul sa Daraga. Sir Ato Lim, good morning. Thank you sa Petron Tap Gas Gasul. Mabuhay ka mo dyan. Ang gasul nakapartner kan mga misi sa pagluluto sa saindang kusina sa halawig ng panahon sa bilog na Pilipinas. Petron Gasul, yan sa Petron Tap Gas Gasul sa Daraga. Uy, yan baga sa Petron Gasoline Station, kataning sa nakan Saudan kan Daraga. Harani sa may Mercury Drug. Kumpareng Jim, Chief Jim, good morning. Yes, pwede maray naga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong baray. Tamay apelo ang mga relocates na yaon sa bubulusan resettlement site sa ginubatan.
inibaga so mga pamilyang biktima kan bagyong Rolly na nagkaigwanin flash flood sa barangay San Francisco, San Rafael, Sin Travessia, kung saan nagkawararan ang mga inininistaran. Panahon ni dating Gobernador Al Francis Bichara naghanap ni na madidevelop na permanent relocation site at sinakuha ining so barangay Bubulusan. Dumani kinulukaran mga displaced families and ang problema sa ngunyan iyon na an sa indang pasiring sa indang lugar rugaduho ng tinampo dahil pa man bako man konkreto ngunyan nabakilid ito tabi pa de pag naguran nagkikrear ki mga kanal o di grabe ang pasiring sa indang mga istaran ang lubak-lubak yan inapira kayo ni dahil lamang sinda nakatana po kan magpasiring digdi, relipat sinda digdi, nin kurente, magin linya, dahil linya ki kurente. Sa ina lugar yan, kumpadre nga ni? Sa Bubulusan, tabi pa dahil. Kan? Ginubatan. Iyo mananggad ano, sige. Mismong siponong barangay no nito Almeida, nakahoron niya to ini nag-resolution na dahil sinda address ang gunayang bayan sa gunayang Pandalawigan through Gobernador Tony Greg Salagman pero as of now negative man lamang pa daki response nag-apelo sinda na sa pagikan na Provincial Engineer's Office baka lamang mapapasyaran sa indang lokasyon mahiling and mapadalahan lamang sila duman kay heavy equipment magkapuruparantay ito na mga kali-kali na pisilon maski may lunadan ka motorsiklo di pisilon makapasiring duman sa indang lugar. Sa Bubulusan iyan ano tabi? Sige. Bubulusan Ginabatan. Lubak-lubak buda ang tinampo talagang medyo dipisil. Tapos wala ki-supply dahil kilinya ki kuryente may niton bagang ngunyan an sabi din ni Kapitan nito Olmeda dahil niya man mabasol nag-uruli na so mga apektado sa sendang mga hinalian ng mga barangay. Diyan sa Bubulusan ano? Ang hinalian kayo ng barangay San Francisco, Travessia and San Rafael. Iraon sa inda dyan. Yaon sa indang barangay. Pero siya ba, nag-uruli na daa? Nag-uruli na. Kaya lang, so tinampo mananggad dyan ang dipisil ano? Dipisil, tabakilid ini tabi pa sige. Bakilid, pagkatapos, kung mapasiring ka sa lugar mo, sa housing unit mo, kung mas kinakamotor ka, mag-urual sa ka. Yan, okay. Pagalon. Okay, sige. Mariklang pa kung banggi. Yan tabi pa rin. Dagdag na informasyon, Jimmy na salita, di si Jimmy nyo. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Bago kita magpaaram ngunya na Webes, bad lamang bakante si Engineer Dante na Baklaw ang provincial engineer niya to kung dai maning kaulangan tibaad lamang ma-take up sa tuyang call kung dai ipaabot niya to yan later days sa tuyang mga programa digdi po sa tingog kan Banwaan ang concern na yan is valid enough na dapat managad na maasikaso kan gobyerno yan sige po dai nagasimbag ta ara mo gulpian mga kuangkaayan mga siyempre pinagasikaso yun sa office nasa meeting si Engineer Dante sige tabi so diyan sa mga taga Bubulusan ipapaabot niya to na concern tango niya nagdial kita ki Engineer Dante Baklaw sa cellphone niya kundi nasa meeting nasa meeting ipapaabot yan Barangay Bubulusan ang estado kan tinampo dyan igo dyanin mga relocatees igo dyanin housing units kaya lang ang tinampo talagang dipisil kay puhanan na maariglar asin mamantinir ka na gobyerno so yan po muna pag Webes po tabi puon mo yan sagkod sa mga maabot na Webes na naman kan kada simana magkakasabay niya to tabi ang PhilHealth sundo yan sa Disyembre asin sa masunod pang taon Enero yan sa kapangarang kambilog na puwersa salamat po kan sa inyong paghinanyog asin mahal na Diyos ang magbantay we will be right back day tabi maghali dakol na mga impormasyon na pwede itang pakinabangan day ita sa nanareripar igwa palanin mga benepisyo hali po sa PhilHealth kitang mga ordinaryong namamanuan
Magdangog 30 minutos po yan na pag-iriba-iba tadigdi sa programa. Meantime, ini po ang Tingog Kanbanwaan. Salamat, mahal na Diyos ang magbantay. Sa inyong nadangog ang programang Tingog Kanbanwaan.